Lengua materna 2. El español en contacto con otras lenguas. Hecho por Jainer Jair Gutiérrez Perdomo. Universidad Nacional Abierta a Distancia. Sede José Acevedo Gómez, Bogotá. Programa de licenciatura en inglés como lengua extranjera. Bogotá, julio 21 del 2017. El español colonial. La lengua española llegó a territorio norteamericano en las primeras décadas del siglo XVI con las expediciones del señor Juan Ponce de León, quien llegó a las costas de Florida en 1513, el señor Albert Núñez Cabeza de Vaca, Texas 1528-1536, el señor Hernando de Soto, suroeste de los Estados Unidos 1539-1543, el señor Juan Rodríguez Cabrillo, California 1542 y el señor Francisco Vázquez de Coronado, Nuevo México 1540-1542. La primera colonia fue fundada en Florida. 1565 fue la colonia de San Agustín. San Agustín estaba bajo el gobierno del señor Pedro Méndez de Avilés. San Agustín fue un enclave fundamental para asegurar las rutas comerciales a lo largo de las costas de Florida y proteger el valioso cargo marítimo de bienes, metales preciosos y recursos humanos de los potenciales ataques piratas que asolaban el traslado entre España y el Caribe. En 1763, después de la Guerra de los 7 años y a cambio del control de La Habana, Florida pasó a ser territorio británico. En 1783 volvió a manos españoles al finalizar la Guerra de Independencia norteamericana entre 1776 y 1783. Finalmente fue cedida a los Estados Unidos por la corona española en 1821. La expedición del norte de México llegó después con el señor Juan Oñate, quien llegó al suroeste de los Estados Unidos en 1598 para declarar que Nuevo México era jurisdicción de la corona española. Nuevo México permaneció bajo el control español hasta 1821. Luego la República de Texas se separó en 1836 y fue anexada por los Estados Unidos en 1945. Como resultado de esto dio un conflicto entre México y Estados Unidos para controlar la zona del Río Grande. Como resultado de esto, Estados Unidos llevó a declararle la guerra a su vecino sureño en 1846, conflicto que terminó con el Tratado de Guadalupe Hidalgo en 1848. La hispanización de Miami. Para 1959, cuando Fidel Castro tomó el poder en Cuba, Miami era una ciudad turística y dominada por anglos y judíos. Luego, para 1960, 1 de cada 4 residentes de Miami era cubano. Debido a la oposición del régimen castrista y la continua crisis económica hizo que muchos de los cubanos en las últimas 3 décadas migraran hacia Estados Unidos. Se dice que en Miami había más de 800,000 cubanos y cubanoamericanos. Luego tenemos el conflicto político de Nicaragua durante la década de 1980 y 1990. Esto llevó a que muchos nicaragüenses migraran hacia Miami. Se dice que para el 2006 habían más de 100,000 nicaragüenses viviendo en Miami. Tenemos conflictos en Colombia. El conflicto armado entre grupos guerrilleros, paramilitares y el gobierno central hizo que para la década de 1980 se provocara grande peligro en muchísimas partes del país, lo que provocó el éxodo de millones de colombianos, muchísimos que fueron a terminar a Miami. Se dice que para el 2006 habían más de 102,000 colombianos y colomboamericanos viviendo en Miami. Tenemos también Argentina. Resulta que al desquebrajarse la partida del dólar estadounidense y el peso argentino a finales del 2001 se precipitó una devaluación monetaria que culminó con la crisis más grande del país, los cierres de bancos, saqueos, protestas en las calles de Argentina, lo que hizo que del país emigrara muchísimos argentinos. Se dice que para el 2006 había más de 25,000 argentinos radicados en Miami. Por último, también tenemos
a Venezuela. La oposición al gobierno chavista en 1999 provocó el éxodo de miles de venezolanos, también de la clase media y alta. El censo que registró la Oficina de Registro de los Estados Unidos dice que para el 2006 más de 41.000 venezolanos estaban viviendo en Miami. El censo del año 2000 dice que en el condado de Miami-Dade hubiera el 60% de residentes quienes se consideraban como hispanos o latinos. Y para el 2005 se dice que el 62% de los hogares del condado hablaba español. Y sobre todo el 70% de ello era en la ciudad de Miami. Gracias.